الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Kaum mukminin, sesungguhnya Allah telah menempatkan kesombongan, kemuliaan dan keagungan sebagai bagian dari yang tidak terpisahkan dari rububiyahnya, dan Dia menjadikan karunia-Nya dan kemurahannya dan pengampunan sebaik-baik bagian dari rahmat-Nya, dan Dia menjadikan kedikdayaan, kekuasaan dan kebijaksanaan di atas setiap perbuatan sebagai bagian dari kerajaannya dan keputusannya. Dan dari rububiyahnya Allah beserta rahmatnya dan keputusannya berpusat pada nama-namanya yang maha indah dan sifat-sifatnya yang maha sempurna. Itulah nilai-nilai yang terkandung pada surah dalam pembuka Al-Quran yang merupakan sebaik-baik apa yang telah Allah turunkan di atas langit ke muka bumi. Allah Azza wa Jalla telah berfirman, segala puji bagi Allah, Rabb semesta alam, yang maha pengasih lagi maha penyayang, pemilik hari pembalasan. Makhluk yang pertama hingga makhluk yang terakhir masuk dalam kandungan surah tersebut. Ilah yang mana secara makna tidak ada Tuhan yang berhak disembah, sementara Rabb berarti yang menciptakan makhluk. Ar-Rahman dan Ar-Rahim adalah maha pengasih dan maha penyayang yang menganugerahkan kepada makhluk kebaikan dunia dan akhirat, dan pemilik hari pembalasan adalah yang mengadili makhluk dan memberikan balasan secara hak kepada mereka. Kami akan memasang timbangan yang tepat pada hari kiamat, maka tiadalah yang dirugikan seorang barang sedikit pun, walaupun amalannya tersebut hanya seberat biji sawi pun. Pasti kami akan datangkan pahalanya, dan cukuplah kami sebagai pembuat perhitungan. Demikianlah segala kondisi yang akan dijalani semua makhluk di dunia dan di akhirat. Uluhiyah Allah telah mengantarkan kita kepada tujuan yang terpenting dari penciptaan makhluk dan diutusnya para rasul, dan juga beserta diturunkannya kitab-kitab suci, yaitu untuk mentauhidkan Allah tanpa mensekutukannya dengan sesuatu apapun, sebagaimana Allah tidak ada yang menyerupakannya dengan sesuatu apapun, dan semuanya ikut andil di dalam penciptaannya dan tidak ada sekutu dalam kerajaannya. Maka demikian pula lah, tidak ada yang boleh disembah kecuali hanya Allah Subhanahu wa ta'ala.
Allah berfirman, tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepadaku. Aku tidak menghendaki rezeki sedikit pun dari mereka. Sesungguhnya Allah lah yang maha pemberi rezeki, yang mempunyai kekuatan lagi sangat kukuh. Rububiyah Allah telah mencakup penciptaan, yang menciptakan, yang pemberian rezeki, dan juga peserta mengaturnya, memelihara semua makhluknya, dan seluruh alam semesta menjadi bukti keberadaan Allah. Sebagaimana itu semua mengindikasikan kepada keesaannya. Allah Subhanahu wa taala telah menceritakan kisah Nabi Musa alaihi salam dengan Fir'aun, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, Fir'aun berkata, "Siapa Tuhan semesta alam itu?" Maka dia Musa menjawab, Rabb pencipta, pemelihara langit dan bumi, segala yang ada di antaranya. Jika engkau adalah orang-orang yang yakin. Maka dia Fir'aun berkata kepada orang-orang yang di sekitarnya, tidaklah engkau mendengar apa yang telah dikatakannya? Maka dia Musa berkata, dia adalah Rabbmu dan Rabb nenek moyangmu terdahulu. Dan Fir'aun berkata, sesungguhnya Rasulmu yang diutus kepadamu benar-benar gila. Tanyakan apa yang kau inginkan dan siapa yang engkau hendaki perihal Rabb semesta alam. Jika ia tidak memberi berita kepadamu, niscaya ia akan memberikan pelajaran kepadamu. Sejatinya setiap sesuatu bertasbih dan bersujud kepada Allah, dan tidak ada yang mengetahuinya, hanya Allah Subhanahu wa taala semata. Allah Subhanahu wa taala berfirman, langit yang 7, bumi dan semua yang ada di dalamnya, semuanya bertasbih kepada Allah, dan tidak ada satupun melainkan bertasbih dengan memujinya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, apakah engkau tidak mengetahui bahwa kepada Allah bersujud apa yang ada di langit dan di bumi, matahari, rembulan, bintang-bintang dan gunung-gunung, pepohonan, dan barang siapa yang dihinakan Allah, maka tidak ada seorang pun yang dapat memuliakannya. Sungguhnya Allah berbuat apa yang Dia kehendaki. Wahai hamba-hamba Allah, bertafakkur itu merupakan memikirkan ciptaan Allah semesta dan beserta isinya, dan mendorong hati manusia untuk mengenal Allah, dan juga berzikir akan mengisi hati manusia dan dapat mendatangkan kecintaan kepada Allah, dan telah terhimpun zikir dan tafakkur dan rasa bergantung kepada Allah akan mengantarkan seorang hamba kepada pengetahuan dan hakikat akan keesaan, kekuasaan dan keagungan Allah. Mentauhidkan Allah yang maha mulia lagi maha pengampun dapat diwujudkan dengan bertafakkur dan berzikir dan berserah diri kepadanya. Sesungguhnya dalam penciptaan langit dan bumi serta pergantian malam dan siang terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang-orang yang berakal, yaitu orang-orang yang mengingat Allah sambil berzikir dan duduk atau di dalam keadaan berbaring, memikirkan tentang penciptaan langit dan bumi, dan seraya berkata, wahai Rabb kami, tidaklah engkau menciptakan semua ini sia-sia. Maha suci engkau, lindungilah kami dari azab neraka. Ya Rabb kami, sesungguhnya orang-orang yang engkau masukkan ke dalam neraka, maka engkau benar-benar telah menghinakannya, dan tidak ada seorang penolong pun bagi orang-orang yang zalim. Wahai Rabb kami, sesungguhnya kami telah mendengar orang-orang yang menyuruh kepada keimanan, yaitu berimanlah engkau kepada Rabbmu, maka kami pun beriman. Maka Rabb mereka memperkenankan permohonannya dengan berfirman, sesungguhnya aku tidak akan pernah menyia-nyiakan perbuatan orang-orang yang beramal di antara kalian, baik laki-laki maupun perempuan, karena sebagian kamu adalah keturunan dari sebagian yang lainnya. Maka orang-orang yang berhijrah, yang diusir dari kampung halamannya, yang disakiti pada jalanku, berperang dan terbunuh, maka pasti akan aku hapuskan kesalahan mereka. Pasti akan aku masukkan mereka dalam surga-surga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai sebagai pahala dari Allah. Di sisi Allah lah ada yang pahala yang baik. Wasabbihuhu bukratan wa asila wastaghfiruhu innahu kana ghafurar rahima. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
الملك الحق المبين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أرسله رحمة للعالمين اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan carilah jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah dan berjihadlah di jalannya agar engkau beruntung, dan ketahuilah bahawa Rabb kalian adalah Rabb yang maha pengasih karena kekuasaannya dan juga beserta rahmatnya terjadi dengan begitu sempurna, dan kasih sayangnya bersinar terang bagaikan kembangan keagungan dan kehormatan dan beribadah dan ketaatan kepadanya, dan dialah Allah yang maha penyayang yang telah diberikan limpahan kepada semua makhluk rahmatnya sebagai penghalang bagi setiap musibah dan penutup bagi setiap urusan dan penebus dosa bagi setiap hukuman. Allah berfirman, dialah Allah, tidak Tuhan yang selain darinya, yang dia mengetahui hal yang gaib dan juga yang nyata. Dialah yang maha pemurah lagi maha penyayang. Dialah Allah yang maha penguasa dan kesempurnaan kekuasaannya dan serta hukumannya yang akan terlihat pada hari yang sangat agung, yaitu pada hari dikumpulkannya seluruh makhluk dari awal hingga akhir, dan hanya Allah lah semata yang berkuasa yang berbuat keputusan pada hari itu. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ingatlah hari ketika langit pecah mengeluarkan kabut putih dan malaikat diturunkan secara bergelombang, dan kerajaan yang hak pada hari itu adalah milik yang maha pengasih, dan itu adalah hari yang sangat sulit bagi orang-orang yang kafir. Hari itu merupakan hari penaklukan dan hari perhitungan dan hari pembalasan. Pada hari kiamat, Allah menggenggam bumi dan menggulung langit dengan tangan kanannya, dan saya berfirman, dan dialah Allah, tidak ada Rabb selain dia, dan dia adalah Maha Raja yang Maha Suci dan Maha Damai, dan Maha mengaruniakan keamanan, dan Maha mengawasi, dan Maha Perkasa, dan Maha Kuasa, yang memiliki segala keagungan. Maha Suci Allah dari apa yang mereka persekutukan. Dialah Allah yang Maha Pencipta, yang mewujudkan dari tiada dan membentuk rupa dan memiliki nama-nama yang indah. Apa yang ada di langit dan di bumi senantiasa bertasbih kepadanya. Dialah yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Wahai hamba-hamba Allah, doa adalah inti dari ibadah, dan bagiannya adalah pujian kepada Allah, dan tangganya adalah salawat dan salam kepada manusia. Yang paling mulia adalah kunci pembuka karunia Rabb yang maha pemurah. Ya Allah, bagimulah seluruh pujian dan bagimulah seluruh syukur, dan kepadamulah segala urusan kembali. وأنت الباطن فليس دونك شيء أنت الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. نسألك بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة أن تجعل شرائف صلواتك ونوامي بركاتك ورأفة تحننك وأزكى تسليماتك على سيدنا محمد عبدك ورسولك. اللهم أعل على بناء البانين بنيانه وأكرم مثواه لديك ونزله وأتمم له نوره وأجره. اللهم وعلى أزواجه وذرياته وأهل بيته وأصهاره وأنصاره وأشياعه ومحبيه وأمته وعلينا معهم أجمعين يا أرحم الراحمين. اللهم صل عليه كما هو أهله وكما تحب وترضاه له، وأعطه الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة. اللهم واسقنا من حوضه مشربا رويا سائغا هنيا لا نظمأ بعده أبدا إنك على كل شيء قدير. اللهم واجعلنا ممن لزم ملته وعظم حرمته وأعز كلمته وحفظ عهده وذمته ونصر حزبه ودعوته وكثر تابعيه وفرقته ووافى زمرته ولم يخالف سبيله وسنته. اللهم اجعلنا ممن تمسك بغرزه ونعوذ بك اللهم من المخالفة لأمره والانحراف عما جاء به.
اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اعصمنا من شر الفتن، وعافنا من جميع المحن، وأصلح منا ما ظهر وما بطن، ونق قلوبنا من الحقد والحسد، ولا تجعل علينا تباعة لأحد. اللهم ونسألك التكفل بالرزق، والزهد في الخلق، والعدل في الغضب والرضا، والتسليم لما يجري به القضاء، والاقتصاد في الفقر والغنى، والتواضع في القول والفعل، والصدق في الجد والهزل. اللهم أغننا بفضلك عمن سواك، إنك واسع المغفرة. اللهم نور بالعلم قلوبنا، واستعمل بطاعتك أبداننا، وخلص من الفتن أسرارنا، واشغل بالاعتبار أفكارنا، وقنا وساوس الشيطان، وأجرنا منه يا رحمن حتى لا يكون له علينا سلطان. واجعلنا منك في عياذ منيع وحرز حصين من جميع خلقك حتى تبلغنا أجلنا في لطف منك وعفو وعافية ومعافاة يا رب العالمين. اللهم وفق إمامنا لهداك، واجعل عمله في رضاك، وألهمه رشده، وانصر بالحق أهله، وانصر به الحق وأهله، واجعله ردءا للإسلام والمسلمين. اللهم وولي عهده وإخوانه وأعوانه على الحق، وجميع ولاة المسلمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء، وسائر بلاد المسلمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة، وفي الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.